Hello, sopite, idam jing u hinam? Tunia nasei diuva kadeisah chu ahile, thusim khat nasei diu kanomin ahi. Chu ipi ham tile, mihem ten Pathen lampi ihol lou teng ipi ti ji em ti hi, Cain le Abel thusim a kona nasei diu kanomin ahi. Thusim isei masang un, koi tabang hiche channel subscribe lou lai inum kha le, lungset tah in subscribe nabol u hitin. Ajeh chu thusim dang dang hung ki upload ho jong ina mu jing, ina ngai thei, ina ngai jing thei na diu ahi. Ahile, nasei pan tau hite. Cain le Abel hi Adam le Eve cha ahi lhonin, Abel chu kelngoi ching mi ahin, Cain vang chu lou bol mi ahi. Nikhat, Cain in alou soh ga chu ahin pon, Pakai jah kilheina ahung bol tai. Abel in jong chutiman akelngoi apeng masa lah a, athao pen chu ahin choijin Pakai a kilheina ahung bol tai. Hichun Pakaiyin Abel lam joh aven, athilto jong asanpeh tan, Cain vang chu akhohsah tapon, athilto jong avetpeh tapoi. Hijeh chun Cain chu hatah in alunghang tai. Chuphat in Pathen in Cain jah a aseijin, "Ipi jeh a nalunghang ham Cain?" ati tai. "Phatea nabol a ahile nakichoisang da ding ham? Amavang, Pathen a dia apha chu napeh lou jeh in, chonset in nangma suhgui jeng dingin kot phunga nachang hi jinge. Ahivanga nangman achunga vai nahom ding ahi," atipeh e. Nikhat Cain in asopipa Abel jah a, "Gamlah a che hite," atin, gamlah agei lhon phat in, asopipa Abel chu athat tai. Chujouvin Pathen in Cain jah a, "Nasopipa Abel la em?" ati. Chuin Cain in adonbut in, "Kahepoi, keima kasopipa vesui beh kahim," ati. Chuin Pathen in, "Ipi dinga hitobang thil phalou hi nabol hitam? Nasopipa natha jeh a nachunga ginbolna hung tei ding ahi. Nangma sapset chang nahitan, leiset in jong nang dia ima ahung sohdoh talou ding. In neilouva navathai le ding ahitai," ati. Hichun Cain in Pathen henga aseiyin, "Hitobang ginbolna pi hi kapoh jou hoi ahitapoi," ati. "Nangman hiche leiset a kon le nanga kon neidalmang tan, kavalena a eitohkha penpen in eitha ding ahitai," ati. Ahin Pathen in, "Chuti ponte Cain, nangma hin that penpen chu keiman aphu kalah ding ahi," ati. Koiman atha louna dingin Pathen in Cain chunga manchahna khat apoipeh tai. Chuphat in Cain chu Pathen angsunga kon apotdoh tai. Hiche thusim a kona iseidoh nom pen a chu, thilpeh jouse ahi Pathen lunglhai ahipoi. Pathen lunglhaina thilpeh aume, ti hi iseidoh nom. Tuni khoa dinga thusim Cain le Abel chungchang isei nau chan sei tante, kakipah e.